CNDD-FDD bababwiza ko mwasambuye CNL. CNL yasambutse ka CNL, uyu mugambwe bavuga CNL, CNL uriho gusa umengo iwabo barahinduye inzego, mugabo umugambi uriho. Twege rero nk'ivyo tuvyumva nk'umugani, kubera twe muri CNDD-FDD congrès irakorana, igatora umunyamabanga mukuru, hanyuma akagenda agatora uwundi. Twege iyo ni cakura ndogo. Sinzi rero abandi ko iyo bakuye umukuru babasambuye umugambi, sindabimenya je. Reka nzobaza buke buke, mugabo CNL ntiyasambutse kabisa. Na mbere narumvise bagize umengo ikorera kaminuza ngahe Ngozi ryo gushaho inzego, ntiwasambutse vraiment. None CNDD-FDD wovuga ngo wagiye ngo gusambura umugambi? CNDD-FDD ni umugambi ukomeye. Uyu mugambi urakomeye, uyu mugambi urapanze kuva mu n'amashingiro. Inzu 10 10 zose turazikontorore, icyo bita n'amashingiro ku gacimbiri dufiteyo ikomite y'abantu 9, ku mutumba komite y'abantu 8, turafise abantu 102 ku mutumba bigisha umugambi. Ku mutumba wose mu gihugu dufise irake zitatu zirenga z'abantu baronkejwe inyigisho zo kwigisha umugambi. Twe turakomeye. None tuza mu byo bintu CNL. Ikaje natanguye kuraba nangira ngo ni FNL, sanga ni CNL, kuko umengo bagomba bahindura amazina nabo nyene, ngo vyoroshe.